Наа чылға теере санығ ла кӱннер хала парды. Ӱлӱкӱн алнынҷа тураларның істі-тасты аймах оңдайынаң чазалча. Тураларның кӧзенектерінде хайдағ ла хоостар кӧрбессің. Харасхыда тізең улуғ сіліг пол парча. Кӱнӧрте харахха тасталбинчатхан гирляндалар тузы читсӧк аймах ӧңнернең чарып пызыңнапчалар. Ибіркізі нымахтағы осхас пол парча. Андағ орыннарның пірсі сағам Асхыстағы устағ-пастыхтарның туразы хыриндағы суғ хастыда тимнелген ачых полча. Ӱлӱкӱннер, чайаачы марығлар мында иртірілчелер. Сағам тізең мында прай ниме Наа чылны удурлирына тимнелче. Турғызылған уғаа чапсых сыба, че аның сілиин орай полыбысса ла кӧріп аларға чарир. Центрзер удаа киле килче. Мында пу улицада парча, ӱгре хайдары. Мында набережный ниме тоғынча пу. Ӱгре итчелер мына хайдары. Иирде чайғыда хандыра, хысхыда Новый годха мағат ӱгре кит парлар. Ёлка турғыс салғаннар хандыра ӱгре. Пу суғ хазындағы ачыхты аалҷыларның соох апсахнаң хар хазаҷах удурлирлар. Оларны постың чайаачы Евгений Чебодаев. Чайаачы оңдайлығ ус кізі пу кирекнең 10 азыра чыл айғас парир. Ол санда Асхысты читінҷі чылы пос городогын тимнепче. Хабасчаң кізілері парлар, пос киреен чахсы итчелер. Хайдағ даа соох полза, 2-3 кӱнге чахығны толдырыбысчалар. Мының алнында постың иділген Наа чылның таңмалары устағ-пастыхтар туразы алнында тимнелҷең. Хайди олар кӧрінерлер наа орында, аал чуртағҷылары паза аалҷылар постары паалап поларлар. Мында удачно, это, выбрали место удачно. Аннаңар ол мағат кӧрінер. И именно от освещения автомобильлер чӧрер, и ол сіліг полар, переливаться полар. Мындағ сіліг тоғыстарны кӧре кізінің кӧңні улумох кӧдірілче. Наа чыл пайрамында ла нимес, каникулларда, тынағ кӱннерінде улуғ-кічіглер мында хынып тус иртірерлер.